Sa mali pa nga report, apo inte alawaten, manipod pa lang kina Idol Lawrence Corpus Martinez, MDRRMO sa Nicolas. Inlalawag dati importansya ti panagidonar, ti Dara. Health facts tayo manipod dita kay San Nicolas, Ilocos Norte. IFM News. IFM News. IFM News. Inikan importansya ni Ms. Rian Roland Simon, Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council, ti kinapateg ti panagidonar ti Dara. Kuna na nga dati napintas ka epekto ti panagidonar ti Dara, gapot na masukatan ti Dara adaan, ken mapabaro da ito, iket arig na malag-anan pa'y tirik na. Imbatad na ano pa'y libre ti panagidonar, ket saan nga asi-asi, gapot ada dagiti pagdalanan ng interview tapno makaidonar ti Dara. Segun ken kuana, ket saan na mabalin nga gidonar dagiti nagpatatu, iti lasod ti may sa atawen. Ang sigarilyo ken naginom ti lasod ti 24 nga oras ken daduma pay apagan nurutan. Kakadagitay kayat na ti agdonar nga for the first time kuma dadigiti masapol nga requirement tayo. So dapat 18 to 65 years old. For the senior citizen ngamin dapat ket for regular donor isuda. So 60 and above dapat kat regular donor. No, first time mo pa ilang ti agdonar nga 60 years old ka, madi mabalin. And then dapat ada 8 hours of sleep na, madi naginom iti 24 hours, naginom ti arak. Amin nga nasanger madi pa iti nagsigarilyo 4 hours before. Okay, fix man. Yeah. Madi kasi adala ta component na nicotine dito. Ayan. Yes. So, and then dapat ada 50 kilos ti weight na 100 basta ti normal ti BP na haan nga ti high blood asay wano digiti awan ti sakit na so madi mabalin digiti adda sakit na ti cancer etc. Kasi di ba iso dapat ti dondonaran tayo digiti adda sakit ti puso yan digiti adda maintenance medicines na nga maiparit digiti makapagpalit ti Dara digiti kuna dapat makapakutong kano nung dakmat pekin mo tuwiga na itaya. Pero siyempre DJ pa nag-circulate ti Dara makapag kumbaga ma-renew DJ circulation ti Dara tayo and then lumagan mo tirik na nung makapag-donate talaga. May panamnama nga naduntupay iti agidonar ti Dara babaen itibiyang iti MDRRMO San Nicolas. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.